Mae hi'n teimlo'n oerach yn fan hyn. Be welai dwi'n meddwl ydy twnal a'i do wedi disgyn. Er bod 'na goed wedi bod yn dal y to yn ei le. Wel, os oedd y twnal arall yn beryg, mae hwn hyd yn oed yn beryclach. A i lawr dipyn bach i weld os gallai weld yn bellach ar hyd y twnel.
Rhywbeth yn gorwedd yn fan hyn. Rhyw fath o beiriant. Ac ella bod y math yma o felt yn ei weithio fo. Flat belt. Dwi'n meddwl bod y pethau gwyn ma'n cael ei galw'n insulators. Mae yna o leia un yn nyth yma. Rhyfedd bod yna ddim mwy. Suran y coed. Blas afal.
Mae hwn i weld yn mynd yn bell.